يا ماضى العجائب فجئ عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعنايتك يا علي يا علي يا علي كل هم وغم سينجلي. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ikhwan dan akhwat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fakir di sini sedikit akan berbicara tentang Al-Qur'an dan tarikh, atau bisa disebut juga dengan istilah dalam ilmu ulumul Qur'an, tarikhul Qur'an. Diawali dengan sebuah ayat, Bismillahirrahmanirrahim. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illal mutahharun. Sesungguhnya Al-Qur'anul Karim di kitab maknun atau laul mahfud, dan tidak ada yang menyentuh atau mendapatkannya kecuali mereka yang telah disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah arti atau terjemahan dari ayat tersebut. Al-Qur'an merupakan sebuah kitab suci yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai kitab hidayah untuk umat manusia atau untuk kita semua. Berbicara yaitu masalah ayat Al-Qur'an, tak ada tidak lepas dari 3 poin yang penting yang berkenaan dengan ayat yang tadi Al-Fakir baca, dan harus benar-benar kita pahami maksud dari ayat innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illal mutahharun. 3 poin tersebut adalah poin pertama, apa yaitu tafsir ayat di atas. Al-Quran itu ada di antara ijmal dan tafsil. Maksudnya apa dari keduanya? Ada yang hanya bisa dipahami secara global, dan ada juga yang hanya bisa dipahami atau bisa benar-benar dipahami secara rinci atau secara tafsil. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Ayat-ayat Al-Quran turun kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam secara bertahap berupa syariat-syariat atau yang disebut juga dengan lauhut tasri'. Inilah yang disebut dengan fi kitabin maknun. Poin kedua, arti dari ayat la yamassuhu illal mutahharun. Di masalah ini ada 2 penafsiran yang perlu kita perhatikan. Tafsiran pertama adalah ayat ini memaparkan maksudnya secara hukum syar'i, bahwa orang yang sedang hadas, baik hadas kecil ataupun hadas besar, tidak dibolehkan menyentuh huruf-huruf Al-Quran. Wajib ia bersuci terlebih dahulu. Penafsiran ini pun kalau kita rujuk di dalam riwayat-riwayat Ahlul Bait, ada terdapat riwayat Imam Ja'far As-Shadiq alaihi salam. Nah, bisa dirujuk. Tafsir kedua dari ayat la yamassahu illal mutahharun, ayat tadi tidak bicara secara hukum syar'i, yaitu apa? Ayat itu tidak boleh yang hadas menyentuh Al-Quran. Ayat itu tidak berbicara demikian. Ini tafsiran yang kedua. Maksud dari kalimat la yamassuhu
yamassuhu artinya adalah orang yang tidak mengetahui hakikat Al-Quran. Arti kata yamassu kalau kita rujuk di dalam kamus atau perbendaharaan kata bahasa Arab itu memiliki arti yanalu, mendapatkan. Dan arti dari al-mutahharun adalah orang yang mendapatkan Al-Quran fi kitabil maknun. Dan mereka mendapatkan sebelum Al-Quran itu diturunkan. Al-mutahharun ialah mereka yang mendapatkan Al-Quran, yaitu di kitab maknun, fi kitabin maknun. Maksudnya tidak akan ada yang mendapatkan atau menyentuh Al-Quran kecuali mereka, yaitu al-mutahharun, yang disucikan. Dan siapa yang dimaksud dengan al-mutahharun dalam ayat tadi? La yamassuhu illal mutahharun. Nah, ayat-ayat yang lain berkata atau menjelaskan, salah satunya adalah ayat yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim, minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhar mutasyabihat fa'ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tasyabaha minhu ibtigha'al fitnah wa ibtigha'a ta'wil wa ma ya'lamu ta'wila illallah warrasihuna fil ilm. Nah, inti dari ayat ini adalah kalimat pada ayat yang berbunyi ar-rasihuna fil ilm. Mereka yang mendapatkan dan mengetahui Al-Quran. Dan siapa yang dimaksud dengan ar-rasihuna fil ilm? Mereka adalah al-mutahharun yang telah disebutkan dalam ayat lain juga. Apa? Innama yuridullahu liyuzhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirukum tadkhira. Dan siapa yang dimaksud dengan ahlul bait pada ayat ini? Mereka adalah keluarga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang banyak riwayat telah diriwayatkan baik dari kitab-kitab Syiah ataupun ahli sunnah. Masalah ini Al-Fakir tidak panjang lebar untuk menjelaskannya karena titik permasalahan di sini adalah pada Al-Quran. Poin yang ketiga yang perlu kita ketahui adalah para ulama sepakat berkata, ayat-ayat Al-Quran diturunkan atau berbicara sesuai dari generasi ke generasi. Dan ayat-ayat Al-Quran tidak selalu berbicara secara umum untuk seluruh zaman dan peradaban manusia. Tapi terkadang berbicara melihat pada suatu zaman tertentu. Ini yang disebut dalam ilmu Al-Quran dengan sejarah nas Al-Quran atau tarikhun nas Al-Quran. Di sini Al-Fakir akan paparkan dua bukti. Apa? Yang pertama, sebagian ayat berbicara tentang kebudayaan yang telah berlalu. Seperti misalkan ayat Al-Quran yang mengatakan afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Bangsa Arab sebelum zaman 1400 tahun hijrah lalu hidup selalu berdampingan dengan binatang unta. Bahkan di sebagian waktunya lebih banyak bersama unta. Dan di sini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang penciptaan unta dan keajaibannya. Tapi apakah mungkin Al-Quran mengatakan afala yanzuruna ila gorila atau binatang lain sebagaimana diciptakan kaifa khuliqat dan lain-lain dari binatang-binatang yang ada seperti burung-burung yang bisa berbicara.
Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mengatakan hewan yang lain juga? Yang kalau kita lihat keagungannya tidak kalah dengan binatang unta. Kenapa hanya unta saja? Ini yang disebut dengan nas tarihul Quran. Yaitu nas sejarah Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut unta dalam ayat tersebut sebab khitabnya melihat kebudayaan yang ada saat zaman yaitu kebudayaan bangsa Arab yang ada di zaman itu. Contoh lain adalah ayat yang berbunyi famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alaihi yalhas au tatrukhu yalhas. Ayat ini pun berbicara tentang binatang anjing. Kenapa? Sebab pada saat itu bangsa Arab yang hidup di gurun hidup berdampingan dengan anjing. Itu yang pertama yang perlu kita ketahui. Yang kedua, Al-Quran turun dengan bahasa Arab Hijaziyah yang berkaitan dengan kaum tertentu dan generasi tertentu dari peradaban manusia. Kita saat mendalami suatu bahasa, maka akan terbukti bahasa itu mengalami perkembangan dari waktu ke waktu. Termasuk bahasa Indonesia, baik secara lisan ataupun secara tulisan. Demikian juga saat Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan generasi tertentu, yaitu bangsa Arab yang saat itu telah modern. Al-Quran melihat peradaban generasi saat itu, tidak melihat keseluruhan zaman atau peradaban. Sebab itu diturunkan sesuai dengan zaman pada saat itu. Itu poin kedua. Poin ketiga yang perlu kita ketahui adalah kita tidak mengingkari bahwa sebagian ayat turun berkaitan dengan tarikhiyah atau sejarah dan sebagian lagi berkaitan dengan kebudayaan, yaitu kebudayaan tertentu. Akan tetapi bukan dimaksudkan Al-Quran itu terbatas dengan sejarah dan kebudayaan saja. Dalam Al-Quran itu ada yang disebut dengan tarikh qahriyah, sejarah qahriyah, seperti sejarah perbudakan. Kemudian sejarah itu berlalu. Ini ada penjelasannya sendiri dan panjang. Fakir tidak bahas di sini. Ada juga yang disebut dengan tarikh al-maqsudah. Maksudnya apa tarikh al-maqsudah? Maksudnya adalah ada tujuan-tujuan atau kandungan-kandungan dari sejarah yang tertulis di Al-Quran. Nah, ini pun ada penjelasannya sendiri. Nah, jika demikian, kalau kita lihat, ayat Al-Quran berbicara pemahaman secara universal atau jangka panjang, tidak berbicara untuk zaman tertentu saja. Misal, ayat yang berbunyi, was-sama'a banainaha bi'aidi wa inna lamusi'un. Ayat ini menjelaskan setelah 1000 tahun mereka mengatakan bahwa angkasa atau tata surya terdapat bintang-bintang, galaksi-galaksi dan lain sebagainya. Ayat lain juga mengatakan misalkan wallazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha. Maksud ayat al-ard ialah tanah yang dapat dimanfaatkan, mulai dari bercocok tanam sampai menggalinya yang terpendam di dalamnya berupa tambang dan minyak bumi. Masih banyak lagi ayat-ayat yang lain yang menjelaskan tentang apa yang akan terjadi, apa yang akan diungkap oleh umat. Nah,
dalam poin ini kita harus perhatikan. Al-Quran diturunkan dengan bahasa Arab fusha. Maksudnya fusha adalah jelas dan bisa dipahami sepanjang zaman. Berbeda dengan bahasa-bahasa generasi sebelumnya yang banyak sekali ketidakjelasan atau gumut. Al-Quran diturunkan di saat bahasa Arab mengalami perkembangan pesat dan modern di zaman itu. Sehingga Al-Quran menjadi bahasa yang fusha di antara bahasa-bahasa Arab yang ada. Nah, masih banyak lagi masalah-masalah yang perlu kita gali dalam Al-Quran, baik dari sisi sejarah ataupun dari sisi peradaban umat. Ini tugas kita semua. Pelajarilah Al-Quran bukan hanya dibaca saja. Kita mengerjakan sesuatu harus ada keseimbangan. Misal, bekerja diiringi dengan doa. Bekerja tanpa doa kosong dari manfaat atau maknawiyah. Apalagi sebaliknya. Berdoa saja tanpa bekerja, apa yang akan terjadi? Tidak mungkin terjadi. Al-Quran itu sebagai syifa penyembuh. Tapi harus ada keseimbangan antara membaca dan mengamalkannya. Bagaimana dia akan mengamalkannya jika dia tidak paham? Setidak-tidaknya kita memahami arti atau terjemahan dari Al-Quran. Ini saja, mudah-mudahan kita mendapat hidayah dari Al-Quran. Kurang lebihnya, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وعثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه
ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يداه، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير، مع حاجة بي إليه عظيمة، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وصفحك عن ظلمي، وسترك على قبيح عملي، وحلمك عن كثير جرمي، عندما كان من خطئي وعمدي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك، الذي رزقتني من رحمتك، وأريتني من قدرتك، وعرفتني من إجابتك، فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا، لا خائفا ولا وجلا، مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك، فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك، ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا رب. إنك تدعوني فأولي عنك، وتتحبب إلي فأتبغض إليك، وتتودد إلي فلا أقبل منك، كأن لي التطول عليك. فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك. فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك، إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالق الإصباح ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه، وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى،
الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعاضده. قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء، فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أناديه ويستر علي كل عورة وأنا أعصيه، ويعظم النعمة علي فلا أجازيه. فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني، وعظيمة مخوفة قد كفاني، وبهجة مونقة قد أراني، فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت
وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين، عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي، حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك، استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله. مكن له دينه الذي ارتضيته له، أبدله من بعد خوفه أمنا، يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به، وانصره وانتصر به، وانصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا يسيرا، واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم
ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا اللهم المم به شعثنا واشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وأعزز به ذلتنا وأغني به عائلنا واقض به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا فصل على محمد وآله وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله وبضر تكشفه ونصر تعزه وسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين.